Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb cov nyiam qaib na. Qhov no yog ib tug lau qaib qus na, tus lau qaib qus xam xam os tus no na, lau qaib qus kiag no na, 100% li os. Tus no xa los sab Paj Xes los na, tus lau qaib qus xam xam no yog xa sab Paj Xes los na. Tus ni meem Paj Luais dawb, Paj Luais, txhoos mas tej Paj Xes phun dawb kais tus ni na. Tus lau qaib qus no kuj yog ib tug xam xam uas zoo nkauj tshaj plaws li na, tus lau qaib qus no na, dawb ntseg thiab na, dawb ntseg xam xam dawb paug li qhov nej pom no xwb zoo nkauj tiag. Ko tw los pem laj npiaj pem ntxuam zoo tshaj plaws li na tus no na. Muab coj los thaij rau peb sawv daws tau saib xwb na. Tus poj kuj tsis muaj poj qaib zoo nkauj lawm, tso tus poj dab tuag xwb na, tus poj no, poj no kuj dab tuag heev, lam tso phim rau nws kom nws txhob qus qus ya ya xwb. Yog koj tsis tso poj rau ces nws qus qus yus mus ze ces ya li ya xwb na. Ces lam muab coj los thaij rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib na. No yog tus lau qaib qus seb seb xam xam li qhov nej pom no, muab coj los update rau peb sawv daws tau saib. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov nyiam nyiam qaib qus qaib nab ib los yog qaib dib na, nyiam plob hav zoov tej, muab coj los thaij rau sawv daws tau saib hais tias qaib qus xam zoo li cas ces zoo li tus no xwb na. Tus no mas tias tseem tseem qaib qus 100% cuab tom hav zoov los no, xa sab qab teb Paj Xes los na tus no na. Muab coj los update li no rau peb saib xwb tsis kav qua li, hnub twg yog nws ho qua muaj khiv li cas kuv mam coj los update lub suab qua rau peb sawv daws tau mloog na. Ces muab coj los rau ua kev lom zem rau peb cov nyiam nyiam qaib sawv daws tau saib ua kev lom zem xwb na.